Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo na Gachagua kũtũla mũtĩ silikalĩ ĩsesonĩ ya kũseũvya IEBC, Kindiki ayasya nĩvethĩĩtwe na kĩsiĩi kya mĩao. Gachagua kũkũlya atongoi asakũe manenge Akenya mwanya wa kumasya mawoni. Spika Kinengo kũvũthĩĩsya woni wa ngavana Malombe wa kũũngamya waki wa maovisi ma ma MCA mbungenĩ ĩsu. Na ODM kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ nĩkũvĩngĩĩsĩte vyũ wĩa wa ngalĩko ya ũlei, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthĩwa nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelela vilingi kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto nũndũ wa kũsiĩĩa ĩseso ya kũnyuvwa kwa makamishona eũ ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC. Aineena kanisanĩ wa PCEA Nguthuru kĩsionĩ kya Kenol kauntinĩ ya Murang'a, Kalonzo nĩwavĩĩe ĩtheka ũneeni wa amwe ma atongoi ala methĩĩtwe maiweta kana Wiper nĩyo ĩtumĩte ĩseso yĩĩ yĩtaendeea nũndũ yu ngusanĩsyo sya nũũ waĩlĩte kwĩthĩwa komitiinĩ ya kũthũngũlũla makamishona aa kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio. Vaa ayasya silikalĩ no ĩnaendie kotinĩ kũmũsiĩĩa Koki Muli ayĩkala komitiinĩ ĩno ya makomishona ma IEBC. Boni Mutisya nũkũtũelesya. Stephen Kalonzo Musyoka aineena kanisanĩ wa PCEA ũla wĩ Kenol kũya kaũntĩnĩ ya Murang'a amwenda President William Ruto eumĩle mĩtũkĩ kwa kwolota nzama ya ũnyuvani na mĩvaka kana IEBC. Kalonzo aimwenda Ruto vamwe na atongoi angĩ kyamanĩ kya UDA kũvetanga makoani ala methĩĩtwe maithakya kotinĩ kũvĩnga matambya ta aya. Everybody, including President Uhuru, is concerned about this matter of IEBC. So William Ruto should come out of the slumber and do something. The country is waiting for him. You know, they tell their proxies, because the fellows who have gone to court are the proxies of UDA. Tell your proxies to withdraw the case. Name within the next one week the panel, and then the next few months we should have in place an IEBC. Ndongoi ĩno yaweta kana ĩvindanĩ yĩla ngalĩkonĩ ya Azimio yendekaa kumya mũndũ ũmwe wa kwolota kũlika nzamanĩ ya ũnyuvani na mĩvaka, mo nĩmakwatĩanĩie ateo kĩla kĩendee na kwoneka nĩ kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyendee na ũkĩa na mena wendi wa kwenda kwĩkĩa andũ ala me ngalĩkonĩ yoo kana anyanyae moo nzamanĩ ĩno ya ũnyuvani na mĩvaka. When Azimio was given 48 hours to forward the name of the candidate to be in the panel that will constitute the IEBC, we had to adhere to the strict timeline by the court. And we gave the name of Dr. Koki Muli. I think she'll be issuing a statement. But there are people who are afraid of our abilities. They want to get user-friendly candidates. All right? So she had herself won the case. And so this is a matter where the state itself has gone to appeal. They went to court to appeal in a Kiambu court. We have said this before. And then after that appeal, they have not even prepared to prosecute the appeal, meaning they are not even interested. Speaker Wetangula had one week after Azimio complied with that directive of the court to forward the names to President William Ruto. But they gerrymandered in order to allow the fellows they have given the mandate to delay the whole process, to move to court. Kalonzo aendeea na ũweta kana ona ũkava wa koti nĩ mwĩkĩe ngusunĩ nĩ President William Ruto, na kĩeleelo kĩnene kya President William Ruto nĩ kũĩkĩĩthya kana kũina nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, na kana ĩngĩ vainethĩwa na ĩvinda yĩanĩu ya nzama ĩno kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũla ũkĩte wa mwaka wa 2027. So this is the fact. State capture continues, even of the judiciary. The fact they are not even able to move this process forward. So we are calling them out that this is a William Ruto strategy to make sure that there is no IEBC, and therefore continue even the matter, very important matter of the electoral boundaries. You see, there was a time limit within which we should now come up with a review of the boundaries. Under NADCO, we had proposed, I think, 15 years. And if they had taken the time to marshal the whole parliament, like they marshaled when they were impeaching Gachagua, right? They marshaled more than two-thirds. They should have marshaled the same to make sure that constitutional amendment was done so that the country would not be in a crisis, a constitutional crisis. So we join with the church. The church has called out, I think they gave them 12 days. Kumana na kĩĩ, nĩwavya yetheka nzeke sya kana we nĩwĩthĩĩtwe aitambũka vomanĩ ya President kana State House kũneenanĩsya maũndũ ta aya na President William Ruto. Aiweta kana we ti wa mĩtuo ta ĩno, na ethĩwa ve kĩndũ alĩte ũtavya President William Ruto atonya ũmũtavĩsya wandanĩ. Haya mengine ya porojo ati mimi naenda kukutana na Ruto usiku. Mimi si mtu aina hiyo. Nikitaka kuona Ruto nitasema kwa Kenya, I'm going to meet him. Nimwambie organize IEBC, and I'm not saying I'm meeting him. Yeah, I'm not meeting on IEBC, it is his responsibility. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwoonania kũema kwĩanĩwa kwake kwĩthĩwa vate na nzama nzeo yatĩĩe katiba ya Kenya ya IEBC. Aineena, Gachagua nĩwaelesya kana kwĩthĩwa vate na makomishona nĩ nzĩa ĩmwe ya kwananga ũsakũani wa 2027. O ũu wĩ o vo, mũnini wa Mũsumbĩ Kithure Kindiki nĩwathingĩlĩĩla kana maũvalũku amwe ma kĩ-mĩao tamo meũtuma silikalĩ ĩtasakũa nzama ya IEBC. Aineenea na Vakolo kaũndĩnĩ ya Kakamega, Kindiki nĩwaelesya ũtwi ũmwe wa koti ũla ũsiĩĩa ũnyuvi wa makomishona ma IEBC. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩisye maũvoo. Together with other leaders. Gachagua, the truthful man, ndeũlelya kakanda kũkosoa silikalĩ ũla ũnaũthũkũmĩte ta mũnini wa mũsumbĩ. Vaa akĩtũla mũtĩ silikalĩ kwa kwĩkusya nthĩnĩ wa kũseũvya nzama ya amemba ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC. Gachagua eweta kana kũselesya kwa kwĩthĩwa kwa nzama ĩno nĩ mawonany'o ma kana vena mũvango ũte mũseo wa kũthi ũvathũkanu na haki sya mwene nthĩ sya kĩkatiba sya kũsakũa ndongoi ila mekwenda. People can read mischief. Kwa nini IEBC hapana wekwa? So we are calling for the constitution of IEBC urgently and as of yesterday, ndio waanze kupanga mikakati ya uchaguzi so that the process can be as credible as the expected outcome. Na hiyo Wakenya wakiuliza, si ati wamefanya makosa, ni kwa sababu ni haki yao. Mbike ya vau Kenya, vena wodi kauta ite na ma MCA, ilio mbunge ite na ma MP, vamwe na kaunti ite na maseneta. Kumana na kũlea kwĩthĩwa kwa nzama ĩno ya IEBC, na yu vatialya myaka ĩlĩ ũsakũani mũnene kwĩthĩwa. An election is as credible as the process. Kriegler report walisema the Electoral Commission must be in place 3 years before the election. Sasa tumebaki mwaka mbili unusu. Hakuna IEBC. Nake mũnini wa mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki ekũya na Vaholo Kakamega nĩwaelesya kana ve na maũmũ na mawĩku ala meũkonya katiba na ala matumĩte silikalĩ ndĩemwa kwolota amemba ma nzama ĩno. That the reason that there is no IEBC at the moment is because some Kenyans went to court and filed an injunction. And there is an injunction against the establishment of the recruitment panel that is supposed now to recruit IEBC commissioners. Mwainĩ wa 10 mwaka ũũ, koti mũnene wa Kiambu nĩwanenganie mwolooto wa kũũngamya clerk wa mbunge ya Senate, Jeremiah Nyegenye, kũtwaa masyĩtwa ma ala molootetwe ta amemba ma nzama ĩno kwĩ mũsumbĩ, na no nginya ĩkwani ĩkamba ũthela nĩ kana silikalĩ ĩkatumĩthya masyĩtwa ma amemba ma nzama ĩno nthĩnĩ wa ĩgazeti ya Kenya. We are asking the parties that have taken this matter to court to try and reach an out-of-court settlement so that we can unblock that process and complete the reconstitution of the IEBC as soon as possible. This is a country governed by law. I have seen there are some who are blaming the government. Now, when there is an injunction, the government is not able to do anything. Ũndũ wa IEBC ũetete ĩvyũvĩ yingĩ vaa Kenya, na vala yu ene nthĩ mosete mĩtandao ta mũio mwai wa kũsukumĩwa kwĩthĩwa kwa amemba ma nzama ĩno ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC, tũtambĩte ũvika ũsakũani ũkĩte wa mwaka wa 2027. There are some political parties also who have not agreed on who will be part of the task force or who will be part of the selection panel. We also want those political parties who have not agreed on who their representative will be to also go on and agree as soon as possible and stop the blame game so that we can have a new IEBC, hopefully by the end of the year or at the latest by next month. It is not good for a country with a vibrant democracy like Kenya to stay for such a long time without a functional Electoral and Boundaries Commission. Watu wa Mungu, ni lazima tunyenyekee. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisenga, tũisonga na mbee, ũteti wa ũlei mavinda onthe wĩthĩawa ũyonany'a sula ya kũmũtetea mwene nthĩ na kũmũkeelelya silikalĩ ĩla ĩkwenda kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Nĩ vinya wa ũlei ĩvindanĩ ya silikalĩ ya KANU, vala President mũtũtia Daniel Moi walasimĩkie kũvetanga mĩao mĩthũku na ona kũvikĩĩa kwĩtĩkĩlya ũsumbĩ wa myaka 10. Na yu ĩvindanĩ yĩĩ tũĩ ya ũsumbĩ wa Doctor William Ruto, kyama kya ODM nĩkĩlikĩtye nyaaĩ nthĩnĩ wa silikalĩ na kũvĩngĩĩsa vyũ wĩa wa ngalĩkonĩ ya ũlei. Kĩtuminĩ kĩu, kũkĩlya makũlyo manene ĩũlũ wa ũnĩ wa ũlei, ũlũmu wa syama ila ita kana itialĩte ngalĩkonĩ ya ũlei ya Azimio One Kenya, vamwe na wĩthĩanu wa ODM nthĩnĩ wa mũũngamo woo ta kyama kya ũlei. Benjamin Mwaka nũkũtũthĩanĩa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwa mwĩana mũseo wa ũsumbĩ no kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwathũkũmwa nesa, no nginya silikalĩ ĩthĩwe na ngalĩko ya ũlei yĩ na vinya wa kwĩkĩa president na ũsumbĩ wake kĩthiminĩ. Kwa ngelekany'o, ĩvindanĩ ya ũsumbĩ wa myaka 24 ya president wa kelĩ wa nthĩ, mũtũtia Daniel Moi, ĩvindanĩ yĩla ũsumbĩ waĩ wa kĩthoi, nĩ kwĩsĩla vitii na ũlũmu wa ũlei vala silikalĩ ya Moi ya KANU yasukumiwe kũvikĩa yetĩkĩla ũteti wa syama mbingĩ, na ĩtina wa ũalyũlo wa mĩao ya ũnyuvani kuma kwa ũsumbĩ wa myaka yonthe nginya ũsumbĩ wa taamu ilĩ kwa mũteti w'onthe ũla ũkwenda kũsumbĩka. I do believe that Kenyans also now believe in what I've been saying and believe that we can remove the current leadership. Na ona katiba keũ ka mwaka wa 2010 katanamba kũvĩtũkĩthw'a, ũlei waĩ lasima wĩthĩwe na nzama yake ya maminista ya kwĩkĩa silikalĩ kĩthiminĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ve na ũthũkũmi mwaĩlu wa silikalĩ ĩla yĩ kĩvĩlanĩ. Mavinda maingĩ, ĩla ũlei ũtanalikya nyaaĩ silikalĩnĩ, vethĩawa na nzĩa ndũngalu ya ũndũ silikalĩ yaĩle kũthũkũma, ũndũ mĩao yaĩle ũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ, na ũndũ mĩvango ya silikalĩ yaĩle kũthũkũmĩthw'a ĩte kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Kwa ngelekany'o, amwe ma ateti ma ODM mbee wa ũnyuvani mũvĩtu wa mwaka wa 2022, Ali Hassan Joho na mũyumbe Junet Mohamed, maĩ matotanĩa mwaki yĩikonĩ ĩmwe na Doctor William Ruto ĩvindanĩ yĩĩ e mũnini wa president. Unatisha nani bana? Unatisha nani? Unatisha nani? William Ruto, unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani? I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje aongee sijui na mimi, niongee na Ruto nini? Mimi nikamtafute atanipa nini? Wheelbarrow? Nilipeleka wheelbarrow mimi la kimtaani la kucheza nalo zamani. Na oyu ungu wa silikalĩ nthanthau ya broad-based, wasya wa aa elĩ nĩ mũvĩndũku vyũ. Myei kauta kuma ODM yalikya maaũ elĩ silikalĩnĩ, Joho na Junet yu nĩmo asikalĩ ma mbee ma President William Ruto na silikalĩ ya Kenya Kwanza, na wasya woo wĩthĩĩtwe wa kũũngama na silikalĩ, o ũndũ ũmwe na kũtetea mĩlati myathe ya silikalĩ ĩĩ, o na kũtw'ĩka ODM nĩ kyama kĩla kyaĩle kũtongoesya ũlei. Mimi nataka niseme tutasimama imara, na wakituletea mbaya, tutaletea mbaya sana. Na wakileta noma, tutaletea nini? Wakileta mbaya, wakileta noma. Naona saa hii manyumba zinajengwa, stima inaunganishwa, maji imeletwa, barabara ndio hiyo inataka kujengwa. Sasa iko haja ya kupinga? Iko haja ya kupinga? Iko haja ya kupinga? Tunangojea bado kitu ya kupinga, lakini sioni ikitokea. Bado napima hali ya hewa, naangalia kitu gani ya kupinga. Sisi kule kwetu tumeamua ya kwamba tunafanya kazi na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa njia yoyote, leo, kesho na milele. Na yu wasya ũla ũtialĩte wa ũlei nĩ kwĩsĩla kwa kyama kya Wiper na ndongoi yoo kyamanĩ kĩĩ, Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwĩkasĩte kũĩkĩĩthya nĩweekĩa silikalĩ kĩthiminĩ. Ateo ODM yĩendee kũlũmĩlĩĩlya no ngitha ĩkomele mataanĩsyonĩ. Kwa ngalĩko ĩmwe, yĩineena wasya mũkalĩku kũtetea silikalĩ, na ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ yĩendee kũlũmĩlĩĩlya ĩkakelelasya silikalĩ ĩla vaumĩla vata wa kwĩka ũu na kũkĩlya makũlyo. W'o mwanya wa ũlei ũsumbĩnĩ wa oyu nĩ wĩva? We don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen flat on its own tummy. Kama watu wa Azimio, kwanza mimi ndio kiongozi ya upinzani hapa Kenya kikatiba, kwa sababu mimi ndio minority leader. Wale watu wanatembea hapa kando kando wanasema ati hawa ni upinzani, hawa ni watu fake. Upinzani ni mimi, na mtu asichukue kazi yangu tafadhali. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ ĩĩ ya Ilovi. Ye, nĩtawa Benjamin Mwaka. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3 wĩthĩwa nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kũthingĩlĩĩla maũvoo mbeange kũkonya livoti ĩsu ya ĩkũmbĩ ya siasa. Mũnini kana ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya athũkũmi ma silikalĩ methĩwe mayĩthukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ. Ayasya vai vata ona ũmwe kũtetasya Akenya yĩla mekumya mawoni mena ũw'o. Aineenea kanisanĩ wa PCEA Mwiki Kasarani, Gachagua nĩwasya kana Akenya mena ũthasyo wa kũnengane mawoni moo kũkonya ũkwati wa nthĩ na nthĩ yonthe ya Kenya. Octobius Mbithi tũelesye. Mũnini ũũ wa president wa tene Rigathi Gachagua ekũlya atongoi mose na ũito mawoni ma Akenya kũkonya ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta vai vata wa Akenya kũsomewa kwa kũneena ũw'o. Kwa niaba ya mchungaji wetu. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA Mwiki Kasarani kaũntĩnĩ ya Ilovi, Gachagua aweta Akenya mena ũthasyo wa kũneena kĩla meũvĩtĩla mĩkalĩlenĩ yoo ya kĩla mũthenya mokonĩ ma silikalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ, na kwoou atongoi ma silikalĩ maĩle kwosa na moko elĩ mawoni ma ene nthĩ na kũmathũkũmĩthya, ĩndĩ ti kũkũthũkĩa mwene nthĩ. Na tukitaka kuuliza serikali yetu, tafadhali, be tolerant to divergent opinion. Hao Wakenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini? Don't get annoyed when you are told things are not working. Ndeto sya Gachagua syooka ĩtina wa amwe ma atongoi silikalĩnĩ nene matongoew'e nĩ President William Ruto kwenda Akenya methĩwe maisunga ndeto ila meũneenea silikalĩ yĩla meũmĩkosoa. Ndeto ila o ta ũu inaumie kanyw'anĩ wa minista mũveanĩ wa wĩnzi wa mavia me lato na ũtandĩthya wa ũkanganĩ Ali Hassan Joho, ũla ũnakũlilye Akenya makwate mbau mĩlati na mĩvango ya silikalĩ vandũ va kũleana nayo, kĩndũ kĩla Gachagua ũkũleana nakyo. Eweta Akenya nĩmo maĩle kwĩthukĩĩw'a kwa kwĩthĩwa nĩmo maandĩkĩte ala me silikalĩnĩ. Kupinga hata miradi yoyote ya serikali. Mambo ya universal health coverage wanaipinga. Mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu, nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni. Mimi nikae kwa mtandao hivi, alafu nimwone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi wala cha usiku, hajui cha katikati wala cha mbele, ati anasema Raila Odinga must fall. How unpatriotic can you be as Kenyans that even one of your own ako na nafasi ya kuongoza pahali pazuri, kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall? We will come for you, my friend. Tuko na mdomo kama wewe, ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma. Kila kiongozi ako na wadosi wake, na sisi watu ya kuchaguliwa, wadosi wetu ni watu wa Kenya. Kama tajiri yako akikwambia mambo hapana iko sawasawa, hapana mkasirikia. nĩwenda atongoi maeke kũthatw'a nĩ mawoni ma mwene nthĩ ala maumĩlĩtye ũtheinĩ ũw'o wa ũthũkũmi mwonzu wa silikalĩ. Aikũlya kanisa ĩendee kũtetea mwene nthĩ yĩla ũkũnyamaw'a nĩ silikalĩ, kwa kwĩthĩwa atongoi ma makanisa nĩmo mathengeanĩe mũno na mwene nthĩ na mesĩ nesa mathĩna ma Mũkenya, ta mathĩna makonanĩtye na mũlati wa silikalĩ wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini kana affordable housing, walany'o imbya wa ũiiti wa Social Health Authority kana SHA, ngalama yĩ ĩũlũ ya kĩmĩkalĩle, katĩ wa mathĩna angĩ ala maendee kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Tunaomba viongozi wetu waheshimu kanisa. The voice of the church is the voice of God. Kama kanisa inasema iko shida, hao wahubiri ndio wanakaa na wananchi kila siku. Na shida mingi sana ya raia, kabla kufikia sisi viongozi, inafikia hao wachungaji. Hao watu, viongozi wa kanisa wakisema uchumi bado haujafika vizuri, hiyo ndio ukweli. Wakisema hii mfumo ya SHA na SHIF hapana sawasawa, hiyo ndio ukweli, si ndio? Wakisema hii mradi ya manyumba watu hawafurahii, hii ndio ukweli. Tuwache kuwakemea viongozi wa kanisa, tuwaheshimu na tuwasikize. Na tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa, isipokuwa hawa, si ndio? Maseneta wamenyamazishwa, kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea, si tutakwisha? So we want to encourage the Church of Christ to continue standing with the people of Kenya and to be truthful and to talk for the people of Kenya. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Octobius Mbithi. Ũteti na mũaanĩko no wende na kwoneka katĩ wa silikalĩ ya mũtiũũko ya Kitui ũvongenĩ wa executive na mbunge ya kaunti ĩno. Ngusanĩsyo nene kwĩanana na spika wa kaunti ĩĩ Kevin Kinengo nĩ kana ngavana Malombe eleana na mwako wa maovisi ma amemba ma mbunge ĩĩ. Kwĩanana nake, Malombe eleana na ũla ũkũsola kana architect mwaũ mweũ MP wa Mwingi Central Gideon Mũliungi kwa kwĩthĩwa kana mavĩtũkanĩie kĩ-ũteti na ngavana ũũ. Kinengo e mũamba na MCA ma mbunge ĩĩ metũla mũtĩ ũtongoi ũũ wa ngavana Julius Makau Malombe. Lina Mũsangi ena maũvoo. Na maminista maitũ ndikasyokelele ĩngĩ. Inyuĩ mwĩthĩte kwĩnenevya mũno. Mwĩnenevetye mũno. Serikali ĩĩ ti yaku, nĩ yaitũ ithyonthe. Ti ndeto syakwa, ĩndĩ nĩ sya spika wa kaunti ya Kitui Kevin Kinengo. Kwĩkũna kĩthũi akwete serikali yakwa ndyanangwa. Ta mbaya ngũtũme mwene ĩtiko. Serikali ĩĩ ti ya ngavana Malombe. Serikali ĩĩ nĩ ya andũ ma Kitui monthe. Serikali ĩĩ ti ya mũndũ ũmwe. Kwoou ngavana ndakekũne kĩthũi yakwa ya serikali yakwa. Eĩkw'o na athi. Na kwĩ angĩ mookie, na no kwĩsa kũthi. Kwĩthĩa kwĩ naku na ĩvo nĩwendete myaka ĩlĩ. Ũtume kũna ũndamĩie kũng'ea mũno. Nĩwĩsĩ ngavana nĩwendete. Akwĩkũna kĩla kwa serikali yakwa. Serikali ya Kitui ti ya ngavana Malombe. Serikali ya Kitui nĩ andũ ma Kitui. Twĩna ndaĩa kwa ngavana witũ, nĩwe mũtongoi wa serikali ya Kitui. Ĩndĩ serikali ti yake weka. Ũneenea kyathĩnĩ kya mathiko ma ĩthe wa MCA wa Noni Mwingi ya Katĩ, spika ũũ wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nĩwamũtũla mũtĩ ngavana wa Kitui Julius Makau Malombe kwa kĩla ũkũweta kana ũthũkũmi wake ndũũkonĩa mbunge ya Kitui, na vala ĩngĩ Kinengo ũkũweta kana ũvonge wa executive ta wĩthĩĩtwe ũũvũthya ũvonge wa mbunge. Minister na ma CEO manenevie makĩla MCAs makũnwe kula nĩ ene nthĩ. Mbaitũ nĩmũkwenda Mheshimiwa Jimmy mũkũnĩe kula, athi kula Kitui County, anzĩe kwilitwa. Mũkwenda? Nĩmũkwenda Judy ekwĩtheka? Maminista ano na ma chief officer angĩ na madirector menda kwĩkĩtheka na MCA serikalĩnĩ. Tũmatiĩe serikali. Kana mwe tũmatiĩe serikali. O ta ũu Kinengo nũkũweta kana e na vinya wa ũvunzya mbunge ĩĩ, ta we spika wa kaunti ĩĩ ũthingĩlĩĩle kana ve na vata wa ũnewa ndaĩa. Tũkaamũa sua mbaitũ tũvunje mbunge ya Kitui, na nyie ta spika nĩna vinya ũsu wa kũvunja mbunge. Twavunja mbunge sua tũkenũka, serikali nĩyathela. Kana mwe tũvunje mbunge? Tũtie mbaya na tũtie ĩtiko na mawaziri angĩ. Ithyĩ twasya county executive ĩtongoesw'e nĩ Doctor Julius Makau Malombe, nĩ nyinge county assembly ndaĩa. Ve ngũi ngwona. na tũyĩlw'ĩkĩla Ngai. Mheshimiwa Spika, ethĩwa tũiũnengwa ndaĩa, tũnengwe mwanya twĩyosee ndaĩa ĩsu. Yĩngĩ nĩwamatũla mũtĩ amwe ma maminista vala waumbũla no ta vena ĩvango ya kũmũng'uthũla ũtongoinĩ minista ũngĩ. Ĩtina wa kwĩthĩwa mbungenĩ ĩĩ kwa oyu yĩendee na ũneenanĩsya mũtalatala wa kũmũng'uthũla ũtongoinĩ minista wa kĩnandũ Peter Kilonzo Mwĩkya. Malea kũtũnenga nĩtũkwĩyosea. Na tũmyosea vinya. Mwĩsũvano wĩvo. Umai siasanĩ. Umai siasanĩ, mawaziri. Mbaĩ uma siasanĩ we. Nĩwonee vyama vyĩsĩ vala mwingĩ mathi manzie kwa Kĩnengo ndenũke. We waku ndekula. Malombe, ngavana witũ, nanenge andũ ndaĩa, na mũno ambĩe na ala matakwa. Wenye masia, ukiona cha mwenzako chatiwa maji ama chanyolewa, tia chako maji. Msikize vizuri na tuheshimiane. Kuona andũ makwenzwa, unaambia kuja makwenzwa na makwenzwa. Amwe ma MCAs ala meĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmakwatie mbau ũneeni wa spika ũũ, na vala mathingĩlĩĩlye kana minista ũũ wa kĩnandũ no wekiswe nza. Na matũ proof na mathangũ kana ningĩ, na ninyie chairman wa committee ĩsu, metotavya andũ ma Kĩtui kana ing'ei vaya serikali na Malombe nĩ mbingangĩ. Na tũikwenda makwendee kũng'ea mbesa syenyu. Kwoou ve kaũ wĩ Kĩtui, ithyĩ tũthũkũma wĩa witũ wa kũsyaĩĩsya serikali wĩse kwĩyathũkũma nesa. Kuingilia hiyo maneno, wacha kamati ikae chini. Baada ya kamati kufanya uchunguzi wae, kama jamaa hana makosa, basi tumwachilie, ama namna gani? Na kama ako na makosa, chuma ni ile ile, aende nyumbani, asiende? Aende. Manake lile jambo amefanya, amegeuza kaunti ya Kitui ikakuwa benki ya kukopesha watu pesa zile nyinyi mnatoa za ushuru. Kĩla kĩvo twĩsĩ kyaũ kĩthũkie. Twĩsĩ nĩ kyaũ? Kwa hiyo nĩkyo twĩtũmantha twaĩkĩsye. Mũndũ w'onthe wĩsĩ nesa nĩ waziri, mũndũ wĩsĩ kana nĩ CEO, aume siasanĩ. Na ve vandũ naweta ngavana, naweta Mwĩkya wa Kilonzo. Nĩasya Mwĩkya wa Kilonzo atũnge kĩw'ũ kya ene nthĩ, kana Mwĩkya wa Kilonzo enũke. Kuma Mũtiangome wodinĩ ya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Herbal Doctor Mwĩthya wa Rafiki Herbal Clinic nĩwe ndakĩtalĩ wa ndawa sya mĩtĩ ũla ũtongoetye kwa ũiiti wa w'o. Rafiki Herbal Clinic nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalwa nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa 12 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ, matukũ 10 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3. Wa katatũ, matukũ 11 twĩ Matiliku kwa Steve Kĩnguti Kyambĩo Inn, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana, matukũ 12 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road. Wa katano, matukũ 13 twĩ Wote, katĩ katĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ, matukũ 14 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0719990088 kana 0780709900, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kana WhatsApp kwĩsĩla 0711223333. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Aĩmi ma indo Kitui na ala meyandĩkĩthĩtye kana maandĩkĩthisye indo syoo na walany'o wa silikalĩ nene wa kwĩkĩa indo katika insurance nĩmatethekie na ilovia sya mbee sya kũkwata kw'oko ndĩthya yoo kuma kwĩ silikalĩ, vala maweta nĩ ũthuthyo na ũthangaasyo mũnene kuma kwĩ silikalĩ nene kũkwata mbau nĩma ya ndĩthya. Aĩmi asu nĩmamwenda mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa indo Jonathan Mweke o tondũ wathanĩte kũmantha aĩthi asu soko ya nyama sya katika nthĩ sya nza eke ũu, na ĩngĩ maweta nĩmakwete mbau walany'o ũsu na kũmũkũlya maendeesye walany'o ũsu kũkĩlya mũĩthi wa indo Kitui. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Athi ma indo Kitui na ala maandĩkĩthĩtye ndĩthya yoo nini insurance kuma kwĩ silikalĩ nene kwĩsĩla mũvea wa indo nĩmakwatie mĩvothi kĩla ũmwe ya kũsũvĩa indo syoo ila maandĩkĩthisye kwĩ silikalĩ. Walany'o ũnambĩĩswe nĩ mũandĩki mũtindĩka mũveanĩ ũsu Jonathan Mweke wa kũandĩkĩthya indo sya mũĩmi no kana atetheew'e kũsũvĩa mũvaka ĩvikĩe kĩwango kĩseo kĩla kĩtonya kũuna mũĩthi ta kũthoosya indo kwa kĩwango kya ĩũlũ. Twainisũa ng'ombe sitũ mbee, na twainisũa nĩmanatũnengie bonus. Kwoou twĩtũnga mũvea mũno, na ngũsyoka nĩthuthye aĩmi mayĩandĩkĩthye ala matanayĩandĩkĩthya, nĩkwĩthĩwa mũrandi ũsu wa serikali wĩna vaita, na nĩnĩsĩ nesa nĩna mũĩkĩĩo kana nyie ng'ombe syakwa, yĩla kwĩthĩwa na mũnyao, serikali ĩkandũnenga lĩu wa ng'ombe. Aĩmi aa meneena na andĩki ma maũvoo kũkony'a walany'o ũsu, nĩmaweta kana ũũ nĩ ũthuthyo mũnene wa kũendeea kũmathangaasya nthĩnĩ wa ũĩthi woo wa indo, vala maweta kana nĩmakũsũvĩa indo syoo no kana siane na kwĩsa kũmanenge vaita ta aĩthi. Nyie nĩneew'aa ũmũ ngĩringista, nĩnisũe indo syakwa ng'ombe itatũ. But nasye eka nusũsye, nũndũ kwanana na ũndũ watũeleisye, atwĩie kũkethĩwa na bonus, na mbua yalea kua, kana yaua mbingĩ ĩthĩe nĩwakwata asara ya indo syaku, ũkatũngĩĩwa nĩ selekalĩ. So nyie noosa step, noosa ĩtambya, na nainisũa ng'ombe syakwa itatũ, na ĩvie 2,500. Na twende mwei wa 11, mwei ũũ ũnathelile, matukũ 28, nĩw'o noonie mbesa syalika akaundinĩ, 6,000 sya bonus. So, nyie nĩtũngĩa selekalĩ mũvea kwĩsĩla kwa Ministry ya Agriculture, ngĩtũngĩa PS witũ mũvea, Mweke. Aĩthi aa mekũlya aĩthi ala angĩ mekĩe indo syoo nthĩnĩ wa walany'o wa insurance no kana matetheke na mĩvothi ta ĩĩ. Ũũ nĩ walany'o ũtanekw'o ĩvinda ĩla ĩngĩ tũneethasya o indo sitũ, ũkethĩa twĩna walany'o tũtonya ũkwata wa kũtethesya kwĩsĩla kĩvunĩ ĩvinda ya mũnyao na ĩvinda ya kũtethesya wa lĩu. Tenda kwasya nĩ mũvea nũndũ tenda kũtũngĩa PS Mweke, ũla nĩwe PS wa livestock Kenya. Tenda kwasya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩa walany'o nũtethetye Akamba na nĩwĩthĩtwe wa ũtethya mũno kũu kwitũ, nũndũ andũ nĩmeũkwata mbesa kwĩsĩla wĩthianĩ, na wesĩla kũkwata mbesa nũndũ wa mũnyao ũla wĩthĩawa kw'o. Nenda kwasya andũ maitũ tĩkwate project ĩ kw'oko, nũndũ nĩkũtethya andũ maitũ, na nĩ project ĩkũthi o myaka mbingĩ mpaka 2027. O na wĩ o vo, nĩmakũlya PS Jonathan Mweke na ũla mũvea ũũ nĩ wake kũseũvya ila soko sya nyama wa mathi nthĩ sya nza, vala mawete kana indo syoo nĩmakũsũvĩa na mena mũĩkĩĩo nĩsyũvikĩa kĩwango kĩla kĩkwendekana. Isu nĩsyo ng'ombe ila sikwendeka nĩ serikali sitwawe kũla mũingo Saudi Arabia syĩ nou, kwoou andũ mayĩandĩkĩthye. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya nĩmaelesya kana mo maivikĩawa nĩ maũseo ma silikalĩ sya mũtiũũko o na myaka 10 mĩvĩtu kuma syambĩĩa. O na kau meweta ta mesĩlaa mavindanĩ momũ, aingĩ moo nĩmeasya ta malikile maviasalanĩ nĩ kana matetheke thayũnĩ ũno. Kaunti ya Masakũ yĩwetwa ĩndĩ ĩsembanĩtye na ĩvinda kũnengane kĩnandũ kya kũtetheesya aa meyĩandĩkĩthye na kũvikĩĩa kũkwata myanya ya mawĩa. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Kĩthito na kwĩtũma nĩ ĩmwe katĩ wa syĩndũ ila syĩthaa syĩtuma andũ aa mekala na mamutha me mwanya kũendeea na savalĩ yoo, wonany'o wa kana kwĩthĩwa na mamutha me mwanya tiw'o mwĩso wa savalĩ. Na numa mandũ nũkĩte ũthũkũmĩa kũu Masakũ. Kwa ĩnĩsĩlaa changamoto mbingĩ, nditw'ĩkaa nĩngũ succeed. Nĩkwĩthĩwa watata ũsisya kuma nyũmba kũka wĩanĩ kwakwa, twasye nĩ ta kĩlomita ta 8 ũu. Amwe katĩ wa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ methĩĩtwe metũmĩte mũno mawĩanĩ moo, ĩndĩ kũkosa ilovia o ũndũ ũmwe na mathĩna angĩ makaendeea na ũmatulya. Sijaipata pesa yoyote ya kunisaidia tangu devolution ianze. James na Nicholas, ala matwaĩasya ũtandĩthya woo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, matambũkaa kũka ũtwaĩsya ũtandĩthya mũsyĩnĩ ũũ, o na mayaaĩsa ũtetheka o ũndũ o na ũmwe na silikalĩ sya mũtiũũko kuma syooka. Na ndyambĩĩa wĩa ũũ vayaĩ laisi nũndũ wesaa ĩthĩa naendaa kũu ovisinĩ sya kaunti ndimantha ũtethyo kana no mandethye kese ĩthĩa nambĩĩa kawĩla. Lakini wesa ĩthĩa meeta mekwete ũu, nĩtwĩsĩlaa changamoto mbingĩ mũno tũtaithyĩ twĩ alemavu, ũndũ wĩsaa ĩthĩa tũyosawa nesa. Na nĩnĩthĩĩtwe na challenges sya business yakwa. Nĩngwenda kũ expand o business yakwa, lakini ndina capital yaĩlĩte kana yĩanĩte ya kũnĩwezesha kũ expand business yakwa. Nĩkwĩthĩwa nyie nĩnĩthĩĩtwe neteelete o ũpande ũũ wa mbesa ii sya alemavu syũvĩtũkĩthw'a, nĩisye kana no nditonya ũtetheew'a nĩendee na ũthanthasya wĩa wakwa. Elĩ aa methĩĩtwe mathũkũmĩte kuma silikalĩ sya mũtiũko syambĩĩsya, maendee na ũng'ang'ana na viasala syoo isu syĩ mũisyonĩ wa kũvingwa, na mbunge ya Masakũ yĩthĩĩtwe ndĩvĩtũkĩthye ilovia sya kũtetheesya andũ aa mekala na mamutha me mwanya, ĩndĩ ikaema ĩso mavikĩa. Nũndũ wa kwĩtha wa ũnyivu ũũ wa kũnengwa support kuma kwa county, watata ũsisya kũũya mĩsyĩnĩ kwitũ kwĩ o alemavu meona mawĩa moo kana meona business syoo. Still watata ũsisya ve o angĩ maĩlĩte kwĩtha me o sukulu, lakini nũndũ wa ũnyivu wa kũsapotiwa, andũ asu mayaĩ sukulu. Na kĩĩ kyonthe kĩtonya ũkyangĩa nĩ kwĩtha watata ũsisya kũũ mĩtaanĩ, nũũthi ũkethĩwa andũ mailye nthĩ maendee na kũvoya. Kĩĩ nĩ kĩmwe kyaĩlĩte kwĩtha kĩikyangĩa o syĩndũ ii sya kwĩkala mĩtaanĩ kana kũũ streetinĩ, alemavu maivoya. Ũndũ wĩ o vo ũũka ĩvindanĩ yĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩnaminie ũseũvya bodi yĩ mwanya ya kũthĩnĩkĩa andũ aa, ĩndĩ nĩ mwaka ũmwe kuma yu yaseũvw'a na ndĩaaĩsa ũthũkũma kana kũvathĩĩwa ilovia. Kwĩanana na Jerita Mũtĩsya, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ũkũlyo witũ wa kwa county government, nĩtwĩsĩ board ya disability nĩyafomiwe na yagazetiwe, lakini board ĩsu ndyaafandiwa. Board ĩsu ndĩthaa na mbesa ĩthũkũma. Ũkũlyo nĩ board, disability board ĩfandiwe nĩ kana alemavu ma Masakũ methe mayĩw'a, o namo nĩ part and parcel of Machakos County Government. Kuma board ĩsu yagazetiwa, mwaka nĩ mũthelu. Na board ĩsu o na ndĩ mũthenya ũmwe yaaĩsa ĩkala nthĩ. Na nyie nĩneena nĩ vice chairman wa ĩ board. Na tũtaaĩsa ĩtw'a nĩ county government, despite ĩtwagazetiwe, na vai kĩndũ twaaĩsa ĩka. Na alemavu me kũũ nza maikũlya, yo gazettement ya board ĩĩ yaĩ ya kyaũ, kethe board ndĩkesa ũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ? O na ũu wĩ o vo, minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma ikundi na mathaũ, Sharon Mutua, elesye kana mĩtũkĩ nĩmekwambĩĩsya walany'o wĩ mwanya na kũseũvya kĩnandũ kya kũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya mũsyĩnĩ wa Masakũ. We are working to fast track the PWD regulations that will give rise to the PWD fund that will ensure that our people are able to get empowerment activities, empowerment tools and funds that will help them to participate. One of the key complaints or challenges that I've had our persons with disability articulate is, one, access to capital and access to affordable capital. The PWD fund will be able to address that. Wathano ũsu ũendee na kweteelwa wĩsĩ kana wĩtha wĩ ndeto kana nũkwĩanĩw'a. Ene nthĩ me kĩvathũkany'o ala mekalaa mamutha me mwanya mũsyĩnĩ wa Masakũ na kaũntĩnĩ ĩno yonthe nĩmethĩĩtwe maithĩna mũno. Yu ũtalo woo ũminĩte ũvika mbee wa 40,000 na 10,000 moo maminĩte kwĩyandĩkĩthya, ĩndĩ matakwataa ũtethyo o na ũmwe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Saa 3 syatilĩka ndatĩka 37 mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea kwa kũmũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na neethĩwa nake Sharon Ndinda, ũla wonengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩkũtia mokonĩ make Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa.